Сунтаар улууһун Кыыл Уолун аатынан холбоһуктаах түмэлгэ сэрии ыар сылларын, Кыайыы бэлиэтин хаартыскалара уонна оҕолор байыаннай техникаларын оҥоһуктарыгар быыстапка тэрилиннэ. Бу туһунан сиһилии Сунтаардааҕы корреспондеммыт Марина Кобельянова билиһиннэрэр. Билигин отутус бионус сыллар кэрэһилэрэ эргэрбит хаартыскалар. Хаартыскалар барахсаттар ол кэрэ кэми, алдьархайдаах ааҥнааһыны, кыайыы өрөгөйдөөх тыынын кинилэр эрэ кэпсииллэр. Хаамы урукку хаартыскабыт 35 36 сыллардааҕы Хунтаар нэһилиэгин ыччаттарын комсомольскай школ школатын хаартыската баар. Хаамы урукку ону кытта 38 39 сыллардааҕы хаартыскалар тураллар. Хаамы эргэлэр. Туохха да сыаналаммат саһарбыт хаартыскалары кытта кэнчээри ыччат илиитинэн чочуйан оҥорбут байыаннай тимир көлөлөрө көрдөрүүгэ турдулар. Түмэл киин сиригэр төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Долун Тимофеев аҕатынаан оҥорбут улахан пушката баараҕай көстүүнү ылар. 45-миллиметровая противотанковая пушка образца 1937 года. Ее еще называют сорокопяткой. Оно сыграло большую роль в сложные годы войны. Онтон бу Лего конструкторынан мындырдаан Дуолан Степанов тааҥка арааһын оҥорбут. Бу Абрамс бастакы таххыбыт макета туох үчүгэйэ диэн бронята үчүгэй улахан уонна пушката 120 миллилитровай. Оҕолор бу быыстапкаҕа кэлбит бары дьону сэриигэ сылдьыбыт эһэлэрин, эбэлэрин туһунан кэпсээннэринэн көрсөллөрө олуһун үөрдэр. Цыренов Бизия Галданович эбээм аҕата. Кини бэйэтэ алта оҕолоох уонна Берлиҥҥэ диэри тиийбит Рейхстагка уонна ол бу барыта һэр ыһылларыгар биир раненияламмыт. Эргэрбит, саһарбыт хаартыскалар ол кэми эргитэн бэтэрээннэри үйэтитэллэр, саҥатык араас оҥоһуктар ол кэми санатан ыччаты үөрэтэллэр. Мария Кобельянова, Филипп Степанов, Саха телевидениетэ Сунтаар.